Halo guys, lihat banyak sekali main mobil-mobilan berlumpur guys. Ayo kita kumpulkan di keranjang kosong ini ya guys ya. Nanti kita bersihkan guys. Widih widih, lihat sangat kotor berlumpur guys. Ayo kita kumpulkan semua. Nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih widih, lihat unik sekali guys. Kendaraan apa ya guys ya? Ada yang besar dan panjang guys. Unik sekali kendaraan ini guys. Kendaraan apa ini guys? Lihat sangat kotor berlumpur sekali. Besar sekali rodanya ya guys ya. Widih widih, tebal sekali lumpurnya guys. Kendaraan apa ya guys ya? Kita kumpulkan semua. Nanti kita bersihkan biar tahu jenis kendaraan apa ya guys ya. Widih widih, sangat kotor berlumpur sekali. Kendaraan apa ini guys? Besar sekali rodanya guys. Widih widih, ini yang terakhir ya guys ya. Unik sekali. Sudah terkumpul semua ya guys ya. Ayo kita cari air bersih. Guys, lihat sudah ada air bersih di sini. Kita bersihkan di sini ya guys ya. Lihat guys, banyak sekali. Kita bersihkan satu persatu ya guys ya. Dari kendaraan yang ini guys. Kendaraan apa ya guys ya? Widih widih, ada mobil monster. Widih, keren sekali ya guys ya. Keren-keren. Kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi, kita bersihkan. Kendaraan apa ya guys ya? Yuhu, keluarlah bus telolet. Tetet, keren-keren. Kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi dan kita bersihkan guys. Widih widih, ada truk madam kebakaran. Widih, keren sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Besar dan panjang ya guys ya. Yuhu, keluarlah kereta api. Kucus. Widih, panjang sekali ya guys ya. Keren-keren. Kita kumpulkan sini, kita ambil lagi. Ayo kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah mobil ambulan. Nino, keren-keren. Kita taruh sini ya guys ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Besar sekali. Yuhu, keluarlah tank baja. Kendaraan tempur militer ya guys ya. Keren-keren. Kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Yuhu, keluarlah Willowader. Kendaraan konstruksi keren-keren. Kita taruh sini guys. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah bulldozer. Kendaraan konstruksi keren-keren. Kita taruh sini ya guys ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Widih widih, ada traktor. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi dan kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah senjata api.
bekas. Keren, kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi dan kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika, superhero ya guys ya. Keren, kita taruh sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Widih, ada forklift. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Ayo kita bersihkan. Widih, ada beko eskavator. Kendaraan konstruksi. Keren, kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil polisi. Ninu, totot, keren, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Yuhu, keluarlah slender. Kompaktor ya guys ya. Keren, kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali ya guys ya. Yuhu, keluarlah truk molen. Sangat keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil balap. Winner of our Demon 170 category. Widih, sangat keren sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk sampah. Widih, besar sekali ya guys ya. Keren, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Widih, ada bus tingkat. Widih, tinggi sekali ya guys ya. Keren, kita ambil lagi dan kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Terbang tinggi ya guys ya. Kita ambil lagi dan terakhir kita bersihkan dulu. Yuhu, keluarlah bus sekolah. Ini sangat keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini. Lihat guys, sudah bersih semua mobil-mobil kita ya guys ya. Jangan lupa seru lagi.